Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi an'amana bi ni'matil iman wal islam wa hiya a'dhamun ni'am. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun rahimakumullah, ittaqullaha wa ati'uhu la'allakum turhamun. Yang mulia, terutama sekali kepada Tunku Imam Syekh Masjid dan bersama seluruh panitia masjid, yang mulia pula kepada seluruh hadirin kaum mak dan kaum ayah, jamaah salat isya, tarawih dan witir yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tanya duduk sejenak sambilan tak istirahat, selesai dengan ibadah kepada Allah, sambilan yang pula dia dengar bajut mau'izah hasanah, mudah-mudahan bermanfaat kegetanya para pendengar, yang mana alhamdulillah nibak malamnya bertanya kadapat tak tunaikan ibadah salat tarawih berjamaah di malam yang ke-18, dan pula bertanya ka selesai menunaikan ibadah puasa Ramadan lebih kurang 17 urang. Mudah-mudahan amal ibadah kitanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan beri kepangkai kitanya wa tadawu alam bardah. Hadirin kaum muslimin, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, malamnya merupakan malam yang ke-18 Ramadan, yang mana kamasyhur pada kitanya masyarakat umumnya yang bahwa dalam bulan Ramadannya nasabah peristiwa yang agung yang dikenal dengan nuzul Quran. Dalam kitab tafsir Jalalain menulis waqad hawa Ramadan mazidataini, dan sungguh mencakupi dalam bulan Ramadan itu dua buah kelebihan yang hana merumpok bak bulan yang lain. Dua buah kelebihan yang ada di bulan Ramadan yang hana bak bulan yang lain. Yang pertama, nuzulul Quran, turunnya Al-Quran, terjadinya di bulan Ramadan. Yang kedua, Lailatul Qadri, malam qadar, yang pun dalam bulan Ramadan. Nuzul Quran, turunnya Al-Quran. Yang patut bertanya pertanyakan, nuzul Quran, turun Al-Quran, daripada Quran dan hajitun, dan pajan terjadi turunnya Al-Quran. Maka dalam Al-Quran bak surat 180 pun Al-Baqarah, Bismillahirrahmanirrahim, Syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Quran hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Syahrul Ramadan, bulan Ramadan itu adalah merupakan bulan unzila fihil Quran, yang mana pada bulan tersebut Allah turunkan Al-Quran dari patah gepetren dan ha gepetren. Dalam tafsir Jalalain menulis minal lauhil mahfuz ila baitil izzah fi sama'id dunya. Gepetren Al-Quran oleh Allah dari lauh mahfuz kepada Baitul Izzah, yang Baitul Izzah itu letaknya fi sama'id dunia, bak langit dunia. Yang teh langit dunia itulah langit yang berhadapan dengan dunia, yang getanya duduknya bak lapisan dunia yang pertama. Maka langit yang berhadapan dengan tanya duduknya itulah langit dunia, langit pertama. Seandainya nak kekuatan malamnya tumbuh tak waktu merumpuk dengan langit yang ke langitnya langit dunia kepenan. Maka di atas langit pertama itu terletak sebuah tempat yang mulia
yang namanya Baitul Izzah. Dari Lauh Mahfuz Allah putun Al-Quran Baitul Izzah di langit yang pertama. Dari Baitul Izzah baru gejok le Jibril, keputrunlah Al-Quran itu kepada Nabi Muhammad sesuai dengan kebutuhan secara beransur-ansur selama lebih kurang 20 tahun. Nabi keangkat ke Rasul usia 40 tahun. Usia Rasul wafat umur 60 tahun. Dari 40 tahun keangkat ke Rasul gebar risalah sampai 60 tahun, jumlahnya 20 tahun. Dalam masa 20 tahun lah Jibril keputrun Al-Quran ke Nabi secara beransur-ansur sehingga sempurna Al-Quran lebih kurang 20 juz. Jadi dari Lauh Mahfuz, Lauh itu artinya papan, Mahfuz itu dipelihara. Bak papa ni yang dijaga oleh Allah, yang hana sotruk jak kenan kecuali yang kehendak oleh Allah. Iblis hayutat, tapi hal lepas ditembus Lauh Mahfuz. Karena menyetumbuh hijak kenan bak Lauh Mahfuz, habis itu pu benar rahasia. Termasuk katanya pajan meninggal pada urut watai mutulis mandum minan. Sehingga menyelepas iblis kenan habis dia. Duh nan katanya inang so yang akan meninggal. Bahkan riwayat menyatakan nasibah bak kaya yang baun kayanya cukup tak jai, setiap daun-daun kayu itu tertulis nama-nama katanya berbandung. Apabila on kayanya nerhut yang mutulis nan katanya, itu pertanda katanya hana terli ungu kata wabah Allah. Maka apabila hut on kaya yang mutulis nan katanya, yang lebih kurang 40 urut kam meninggal. Sehingga kurung Tuhan tetadu kata tahu lagi urung kahut on kaya juga. Yang ke on kayanya. Nya rahasia Allah inam tulis. Munya itu pula iblis itu so yang akan meninggal. Maka iblis akan selalu menggoda urungnya yang tujuan iblis beramai dengan dalam neraka. Maka pada papan tersebut yang dijaga oleh Allah, Lauh Mahfuz, di sinan Al-Quran bal 20 juz geputrun Baitul Izzah di langit yang pertama. Dari Baitul Izzah baru geputrun secara beransur-ansur le Jibril ke Nabi Muhammad dalam masa lebih kurang 20 tahun. Yang nuzul Quran ni yang tu, yang keturunnya dari Quran dari Lauh Mahfuz geputreun bak Baitul Izzah itu nuzul Quran. Terjadinya pajan lan tafsir Jalalain mutulih fi lailatul qadri minhu, bak malam kadar daripadanya bulan Ramadan. Turunnya Al-Quran dari Lauh Mahfuz Baitul Izzah bak malam Lailatul Qadar, bak malam Lailatul Qadar lam bulan Ramadan. Man malam Lailatul Qadarnya malam padu murhud bawatenya. Nyo ino khilaf pendapat ulama. Dalam tafsir Jalalain mutulih terjadinya bak malam 20 put Ramadan. Lailata arba wa isrin min Ramadan. Bak malam 20 put Ramadan terjadinya nuzul Quran. Mamnya naurung kadang kapal ham rumpuk rayakan nuzul Quran malam 17. Kalewat malamnya 18. Ta'ulan tafsir Jalalain malam 20 put nuzul Quran. Dalam kitab tafsir Khazin inan malam 20 Ramadan nuzul Quran. Yang malam 17 Ramadan pak cik mutulih ilung golong rumpuk. Golong rumpuk yang mutulih nuzul Quran bak malam 17 Ramadan. Cuma nak pernah lun tanya bak almarhum Allahumma ghfir lahu Abu di Palu Gading. Waktu ketika lomba matan kitabnya bak Abu lun tanya. Muna lun tanya. Jadi Abu yang kamasyhur Lailatul nuzul Quran malam 17 Ramadan. Menan masyhur bak kalangan masyarakat. Tapi yang kata rumpuk, yang kalau rumpuk labu lan tafsir Kazan malam 2 leh, lan tafsir Jalalain malam 20 pun. Yang malam 17 Ramadan pak mutulih Abu. Kekel Abu dalam kitab Durratun Nasihin. Yang ke almarhum Abu. Tapi dia belum baca kitabnya. Kitabnya na kai pinjam lego hanai pulang le, tapi kalau sempat baca. Ke Abu dalam kitab Durratun Nasihin
malam 17 Ramadan nuzul Quran. Mungkin yang kenyang yang akan beredar dalam masyarakat. Karena punya kitab tafsir Khazin ke kitab-kitab raya, kitab mutalaah. Tafsir Jalalain pun kitab-kitab raya. Tapi tafsir Khazin atau punya kitab Durat Nasihin, nya kitab-kitab popular buat urung-urung awal nak baca-baca kitabnya ke bahan-bahan pidato. Bahkan nak diterbitkan terjemahan. Mungkin nak baca di sini menulis 17 Ramadan sehingga awal disampaikan kepada masyarakat sehingga legetanya kau berpegang asal malam 17 Ramadan itulah nuzul Quran. Padahal ini khilaf pendapat. Cuma ilmu lebih condong ke lagi yang dipegang dalam kitab tafsir Khazin. 20 Ramadan nuzul Quran, turunnya Quran dari Lauh Mahfuz Baitul Izzah di langit yang pertama. Yang Al-Quran itu merupakan wahyu geputra oleh Jibril ke Nabi Muhammad dan sekaligus Al-Quran itu merupakan mukjizat Nabi Muhammad nomor 1. Mukjizat Nabi yang raya-raya tak jai. Punya mukjizat Nabi Muhammad luar biasa le. Cuma waktu ketika disimpulkan yang raya-raya lebih kurang pertubuh. Al-Quran, Isra Mi'raj, kalanya kejadian di Nanggro Abedah yang dicoba oleh Raja Habib bin Malik, itunya ada mata ura, berjiluk mata ura, jitibit belun, berjitun bumur, berbekah dua belun, itama lang sampai bajai Nabi, rawi raunun bitibit lagi salong, bermekap kelai belun, bui'e batsat ulangit, berjiluk long belun, bitibit lang mata ura lagi sal. Nya kemujizat popular terjadi di Nanggro Abedah. Waktu dicoba Nabi oleh Raja Habib bin Malik. Ialah kitab Madarijus Su'ud. Dalam ilmu naitibin irad celah-celah jarah Nabi. Jadi pertubuh lebih kurang kesimpulkan mujizat Nabi yang raya-raya nomor 1 Al-Quran, mujizat Nabi. Al-Quran itu hudan linnas, menjadi putunya kepada manusia. Urung yang sesat rauh dalam dunia akibat goknyan Al-Quran tidak dijadikan sebagai tuntunan dalam kehidupan. Hana dipakai Quran sebagai putunya, maka sesatlah goknyan. Sesat kiban artinya lalai goknyan hudet dalam dunia kele gejak pada tempat tujuan. Tayanya kena tempat tujuan ti, iaitu syurga. Maka tah rauh yang tajak dalam dunianya betruk ke syurga. Rauh di Al-Quran. Tapi menyakan lagi ke Quran tajak, maka sesatlah dia. Hantuk dalam syurga. Kadang kita melinting dengan neraka. Bahkan jika sesat. Sesat akidah, sesat pemahaman, dan sesat pula dalam ibadah. Dan Al-Quran itu diistimewakan oleh Allah. Dukna istimewa dengan padahal kitab-kitab yang diputar oleh Allah di langit kuno bumi, kitab samawi lebih kurang sertuh put bawah. Yang mucak-cak put bawah. Al-Quran mucak aja. Zabur mucak ke Nabi Daud. Kalian Taurat ke Nabi Musa mucak. Kalian Injil mucak cik ke Nabi Isa. Adapun suhuf itu lembaran-lembaran hukum. Ke Nabi Ibrahim ke Putrun, ke Nabi Musa yang kalau terima Taurat Sipleun, ke Nabi Syis, nak riwayat pegah ke Nabi Sulaiman ke Putrun, suhufnya lembaran-lembaran. Tapi yang mucak-cak yang lagi Quran mucak-cak menang dibukukan put bawah, yaitu kitab Zabur, bahasanya bahasa Kubti. Kitab Taurat, bahasanya bahasa Ibrani. Kitab Injil, bahasa Syriani. Kitab Al-Quran, bahasanya bahasa Arab. Dan beda keistimewaan Al-Quran dengan kitab-kitab Nabi-Nabi yang lain. Kitab Taurat diturunkan kepada Nabiullah Musa. Tak kala Nabi Musa nuwa Allah, maka hukum ajaran Nabi Musa bandum gemensop anda pakai li. Dan kitab Taurat dah baca pun hanya dia ibadat. Injil demikian juga. Tak kala gepei Nabi Isa kedih ulangin, maka batu ubena syariat Nabi Isa dengan wak lahir Nabi Muhammad. Dan Injil pun dibaca, lagi dah baca buku biasa aja, hal tapu boleh. Tapi Al-Quran geputreng ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Tak kala Rasul kan ucap pulang oleh Allah, Al-Quran mentang tinggal. Dan Al-Quran itu walau Rasul hanale je ta'abbudun bi tilawatih. Je ke ibadat dengan baca Al-Quran. Nabi kan hanale, tapi Al-Quran sampai nak mentang tinggal. Tak baca Al-Quran mentang lebih pahala oleh Allah. Nyan ban istimewa Al-Quran dengan kitab-kitab yang Allah turunkan kepada nabi-nabi yang lain. Al-Quran tak baca dalam keadaan hana isbayang. Baca Quran hana isbayang kan jud makruh. Nya kan mat, munyo mat Quran lain tu. Munyo mat Quran dalam keadaan menghadap haram. Nya baca. Baca Quran jid gok tungkang lok tanya tungkang baca. Atau tak baca hana kalam Quran tak hafal. Tak baca Quran dalam keadaan hana isbayang, sabah huruf tak baca. Di luar Ramadan satu pahala. Baca Quran sabah huruf hana isbayang. Di luar Ramadan satu pahala. Dalam bulan Ramadan hana isbayang, sabah huruf tak baca kali 70 pahala. Na isbayang tak baca Quran sabah huruf di luar Ramadan 10 pahala. Tak baca Quran sabah huruf na isbayang dalam bulan Ramadan 10 kali 70 sama dengan 700 pahala. Nyanban nilai pahala Al-Quran luar biasa. Yang mujizat gebi. Al-Quran selain jid kemujizat Nabi Muhammad, jid pula ibadah kepada umat. Orang tak baca Quran merumpuk nilai ibadah. Punya nabi-nabi lain otak kali mujizat dengan Nabi Muhammad lebih le mujizat Nabi Muhammad. Walaupun mutakan haya-haya tak mujizat nabi-nabi lain, tapi orang tak pegang perbandingan dengan mujizat Nabi Muhammad, mantang lebih haya mujizat Nabi Muhammad. Nabi Musa tungkat jik kuli ubud orang tak banding dengan mujizat Nabi Muhammad. Dan gebi mujizat Allah sesuai dengan keadaan kaum tu. Gebi mujizat Allah ke Nabi sesuai dengan keadaan kaum nabinya. Nabi Musa jadi keadaan kaum ngoknya udip dengan sihir 3 tahun tu. Maka Allah gebi mujizat ke Nabi Musa mengalahkan sihir-sihir pada masanya. Lagi-lagi sihir Fir'aun talu. Iti talau jik kulu Nabi Musa tungkat gerham jik kulu raya. Bena ulu-ulu penyihir Fir'aun ipajuh oleh ulu Nabi Musa. Yang tungkat Nabi Musa gesupot ketika ile Fir'aun mengkali laut merah. Gesupot laut merah. Bekah laut jik jalan. Talu sihir-sihir watenya dengan mujizat Nabi Musa. Nabi Isa lagi nyangkit gebi mujizat sesuai dengan kaum tu. Kehidupan kaum Nabi Isa ahli tabib, ilmu pengobatan, macam penyakit pubat, terus penyakit buduk supak kan fikir lewat watenya. Pungo kan pulih, tapi Nabi Isa Allah bi mujizat sanggup menyembuhkan segala penyakit. Bak ujung jaro Nabi Musa naga pudu ubat oleh Allah. Sehingga asal gugusuk menjara Nabi Musa ubena penyakit pulih. Orang kena penyakit supak, gugusuk Nabi Isa pulih supak. Kena penyakit buduk, gugusuk menjara Nabi Isa pulih buduk. Urung pungo terus ikut Nabi Isa gugusuk bak ulai pulih pungo nyamban je ubat. Menjara tanya penyakit le tu. Itanya urung tehat tak gusuk pungo belanya. Karena jaro hana beres. Nabi Isa nak ubat bau jaro, tegu gusuk urung pungo pulih. Adapun Nabi Muhammad gebi mujizat Allah Al-Quran pakan karena kaum pada masanya syair tidak dikatakan tu. Maka ada kedatang Al-Quran ke Nabi Muhammad sebagai mujizat yang Al-Quran itu mengandung ijaz, dapat melemahkan kalam-kalam yang lain. Talu ubina syair-syair urang Arab pada masanya. Sehingga kaji bedah sirah Nabi palsu yang diakui Roy sebagai Nabi yang ke-26 yaitu Musailamah Al-Kazzab, yaitu pegah Roy Nabi sesudah Nabi Muhammad, dan Musailamah Al-Kazzab yang pegah bawa Al-Quran pada Nabi Muhammad kan betul oleh Allah. Ada tulis gerau Nabi Muhammad. Padahal Nabi jelas Nabiyin ummiyi. Nabi itu ummi. Arti ummi tidak bisa menulis, tidak bisa membaca. Di pancara Nabi ke karang Al-Quran idakwa li Musailamah Al-Kazzab bahwa Al-Quran Nabi Muhammad itu
Atas ketulis gero ke. Maka ditantang oleh kaum pada masanya. Wahai Musailamah, punya kapegah Al-Quran Muhammad ikarang gero, ikah munyo cikarang. Bukarang itu. Ikarang te Al-Quran gero le si Musailamah Al-Kazab. Biwate lebih kurang put pura put malam. Mi karang tu. Wate karang Al-Quran le si Musailamah Al-Kazab, mi baca tu. Dibaca Al-Quran ji. Al-Quran ikarang gero. Kiban ikarang ad-difda ma difda wa sautul ka'ka wa rijlil arba. Nyan Quran ikarang le Musailamah Al-Kazab. Apa artinya? Az-difda canggu. Az-difda canggu arti. Ma difda watra canggunya. Wa sautul ka'ka sui mekaka wa rijlil arba aki pekre. Watai dingo lagi nyan Al-Quran Musailamah urung rak putuh dekem. Getagawat Al-Quran lam Al-Quran Musailamah canggu berah dalam. Tapi Al-Quran Nabi Muhammad menceritakan ala-ala gaib. Allahul ladzi khalaqas samawati wal ardh wa ja'ala dhulumati wan nur. Allah yang pegang langit dan bumi, Allah yang menciptakan kegelapan dan cahaya. Surah Al-Mulk Allah menyatakan allazi khalaqal mauta wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah yang pegat mati, yang pegat udip untuk ucoba di antara katanya so yang lebih lagak amalan. Jadi dalam Al-Quran Nabi Muhammad menciptakan ala-ala gaib. Cukup le urang yang mufhum, mutamah ilmu wak baca Al-Quran Nabi Muhammad. Adapun Al-Quran jikarang le Musailamah Al-Kazab, ada hanai pegah lagi kawai ada depu. Canggu dia cerita kena ada hanai pegah Al-Quran kata kali tak gerak memang suwi muka aki pun krek. Inan terbukti tali Musailamah Al-Kazab ji tiru Al-Quran. Maka nyata watenyan Al-Quran Nabi Muhammad kan ada drog Nabi, tapi ada geputer di Allah melalui Jibril alaihi salam. Nyan Al-Quran yang kageputer pada malam Ramadan. Maka getuntut bak getanya untuk memperbanyak baca Al-Quran. Bahkan karena Nabi sendiri tip malam Ramadan membaca Al-Quran. Dalam sebuah hadis mutulis membaca dalam kitab Jawa Sirus Salikin, Anna Jibril alaihi salatu wassalam, bahwa malaikat Jibril alaihi salatu wassalam yalqan Nabiya sallallahu alaihi wasallam, gemerumpuk dengan Nabi fi kulli lailatin min Ramadan, bak titip malam Ramadan. Watena malaikat Jibril bertemu dengan Nabi bak titip malam Ramadan, fayudarisuhul Quran, gupurno Quran ke Nabi Muhammad di malaikat Jibril tip malam Ramadan. Jibril purno Al-Quran ke Nabi, Nabi membaca Al-Quran. Maka baca Al-Quran tip-tip malam Ramadan yang kebidaahnya. Kan bidaah. Memang Nabi lagi nyambung tip-tip malam Ramadan membaca Al-Quran. Itanya benar target. Bertamat Quran. Haik dua ke, lehega, put ke, tiga pertemuan Ramadan berkhatam Quran tiga. Target siura siju tak baca Quran. Siura si malam benar tak baca Quran siju. Habis Ramadan tamat Quran tiga. Oh munyo betruk mulhega. Munyo lam betruk mutujuh ke. Munyo lam leura tiga bertamat Quran. Leura tiga bertamat Quran. Le kali 10, le 10 hura berarti 3 Ramadan 10 ke tamat Quran. Quran tak tamat leura tiga, bakah nak leura tiga. Siura si malam tak khatam Quran. Yang kelebihan Al-Quran dengan kita-kita lain kepada Allah. Al-Quran le peloju tapi simple. Hana terbaik je. Beno sagai, hana terbaik. Hana terbaik yang pertama siura si malam asih tak khatam Quran. Yang kedua ramai urang yang jid hafal Al-Quran le 10 juz. Beda dengan kitab yang keputusan Allah ke Nabi lain. Taurat. Yang kitab Taurat cukup tebal. Cukup tebal kitab Taurat. Kitab Taurat keputusan ke Nabi Musa oleh Allah cukup tebal. Dukna tebal pada masa Nabi Musa hana so'i afai kitab Taurat kecuali 2 orang saja yang afai. So, yang kedua ke Nabi Musa, yang kedua Nabi Harun. Lain hana so'i afai. Pakan tebal tak tahan. Dukna tebal hai duknan ramai urang pada masa Nabi Musa, yang ke Nabi Musa dengan Nabi Harun ya afai kitab Taurat. Nabi Musa dan Nabi Harun cukup lancar ke baca Taurat. Cukup lancar. Cukup lancar ke baca Taurat tapi tamat Taurat si belum. Nyamban terbaik Taurat.
Nyamban tebal kitab Taurat ukuran si bulan baru tamat baca Taurat dari Nabi Musa dan dari Nabi Harun. Padahal Nabi Harun dan Musa cukup lancar dan roh baca. Tapi si bulan baru habis nyandung tebal. Al-Quran surah si malam khatam 20 juz. Bila dia baca. Dan ramai orang yang hafal Al-Quran. Cukup ramai anak muda yang 25 tahun umur tahfidz 20 juz. Tapi pada masa Nabi Musa cok dua orang yang tahfidz Taurat. Nabi Musa dengan Nabi Harun. Itu kelebihan. Luar biasa. Al-Quran selain mujizat Nabi dan sangat praktis kepada umat. Maka ketuntut padanya boleh baca Al-Quran. Man hukum pertama Quran itu hukum. Tiban hukum ji. Inan ke khilaf pendapat mazhab. Menurut mazhab Malik wajib bertanya si mudib khatam Al-Quran siga. Menurut Imam Malik wajib dia bertanya si mudib siga bertamat Quran siga. Apabila tanya meninggal golong sempat khatam Al-Quran nyan berdosa bermasalah mati itu menurut Imam Malik. Tapi dalam mazhab Syafi'i sunat muakkad. Sunat yang dikuatkan Arab toto wajib benar tak khatam Quran si mudib siga. Mam menyodukno sibuk budanya. Munyakal dalam bulan Ramadan pajan kita nak khatam Quran. Cin suuk siga. Cin jauh ngati tu. Menyodukno sibuk aktivitas katanya. Munyakal dalam bulan Ramadan pajan tak ada khatam Al-Quran. Hana lain. Dalam bulan Maulud kasibuk dia khauri. Munyal lawainya sibuk khauri dah pre khauri mukala Ramadan. Kini untuk habis Ramadan kadang membalik orang karena undangan pesta lah. Hana lain wate untuk membaca Al-Quran. Tak khatam Quran ke hai kecuali berdoa tu. Ira nungku mangat nak pegang surah semalam habis tak khatam Quran pandai igo gapo kan hai. Kan hai han tatim atau je dah baca. Nan kalam ba YouTube yang viral gino. Ada di Indonesia nya perakan macam-macam model. Na tarawih yang super cepat di Indonesia, di Jawa. Nan kalam ba YouTube tarawih super cepat. 20 rakaat 7 minit kali. Yang tarawih cukup cepat, cukup tajam. 7 minit 20 rakaat kali. Yang dengimu murumpungo, yang ikut awak sedih. Yang kenyan tarawih cepat, tarawih sedih. Secara logika hai terima ngeliakai 7 minit kali 20 rakaat. Pakan hai mutu makninah dan sedangkan tu makninah itu rukun sembahyang. Mengkampung ibadat galak watai pubuk hanapah. Maka habis umum mentai nan. Dan yang ajaib dalam di Indonesia nya. Na tarawih yang super lambat. Nan kala na. Tarawih super lambat. 8 jam baru tarawih. Pak Dengkoyan di Temboro, Jawa Timur. Na pasantren inan kalebih kurang 8 tahun ka tradisi tarawih ukuran 8 jam tu. Itanya hana trek nya. Poh 8 Melayu pun Siti dengan 10 kali. Poh 8 Siti dengan 10 kali. Kau 7,5 sangat. 7,5-nya insya kanainan. Tarawih nainan. Witir kanainan. Fadlan min Allah kana-kanan. Subhana maliki ma'bud kana-kanan. Doa-doa kamilin kana-kanan. 7,5-nya. Hana trip pi bo cik semayang. Gepegah lambat tat. Telah tat tu katanya. Tengok 10 baru tu. Ikutnya gemita kan itu hai kurung berkali tarawih. Kudia Jawa aja. Yang 7 minitnya kan yang kena aja bagahli. Itu 1,5 kamu ngeluh. Di Temboro Jawa Timur 8 jam baru lu tarawih. Pakai sampai 8 jam memang orang yang target ge khatam Al-Quran lama salah 8 jamnya. Yang jadi imam itu tahfidz peti-peti hafidz 20 juz. Imum legeda imum yang imum insya. Nak imum cadangan tahfidz 8 draw untuk bergantian mereka. Sabuh rakaat yang 7 baca ayat. Nak sabuh rakaat 7,5. Mana bayang tu? Ni bayang tu dari pun sembahyang isya Melayu pun. Kamu Melayu dibaca Melayu pun dengan surat Al-Fatihah dengan tambah alif lam mim sampai 20 juz. Man sembahyang isya per rakaat. Tambah tarawih 20.
Yang 20 lah, yang 8 lah ilm dia. Insya per rakaat, tambah tarawih 20 pun, tambah witir lah rakaat. Pada masjid 27 rakaat. Sedangkan Quran 20 juz. Lah juta nampak pakai. Maka na rakaat gedang kan siju baca ayat. Siju si tengok. Mulai karena urunnya lebih awal maghrib daripada gedanya. Itu ya pukul 8 baru insya. Ini tengah 8 kah semayang insya. Si tengah 8 ke mulai, si tengah pun baru dia tarawih. Yang genyu si ainan gepio poh put urangnya makan sahur bersama dengan perhatian dangdang subuh. Lu semayang subuh baru muawa. Iku leu tu. Hai na 8 jam aku hana saja tapi yang ku tanya hana tinjak kenapa tu. Inan put ribero jamaah. Put ribero jamaah semayang tarawih yang 8 jamnya. Kon awak tomboro mentang dari Riau ijak kedih hawa tu. Orang yang galak ke ibadah berlagai pada masa Rasulullah. Yang Rasul malam Ramadan habiskan waktunya dengan ibadah kepada Allah. Kenalah hadis riwayat Salman Al-Farisi menuliskan hadis membacalah kitab Mukasyafatul Qulub karangan Imam Al-Ghazali. Ja'alallahu siyamahu faridatan. Allah jadikan berpuasa pada hari Ramadan itu fardu. Puasa dalam bulan Ramadan wajib. Wa qiyama lailihi tatawuan. Allah jadikan mendirikan malam Ramadan itu hukumnya sunan. Guyuk pedang malam Ramadan sunan. Kiban cara tak pedang malam Ramadan bi anwa'il ibadah dengan bermacam model ibadah. Sekurang-kurangnya pedang malam Ramadan dengan melaksanakan sembahyang tarawih berjamaah. Lagi ni. Mandi urungnya hawa gu ban sibak malam Ramadan gu pedang dengan ibadah. Maka gecoklah alternatif sembahyang tarawih beuleuh hotel sahur. Kiban cara? Yang ke-8 je dengan cara khatam Al-Quran dalam sembahyang tarawih. Bahagia tat urunyan. Ge jamaah tarawih ina tempatnya saban lagi ge khatam Al-Quran. Akhirnya punuh malam ge tarawih, hepluh ge khatam Al-Quran. Dari Riau jauh Temburu. Dari pun anak mi tumbuh yang katuha nah ini. Bak semayangnya. Betina apa gah? Yang siju sabar akan baca ayat. So ikutnya. So kagak ikut. Yang ku tanya bawa ikut. Urnya naga. Tuha bak tanya alam yang. Gedang. Gedang. Maka hirun tu timoh tantanya. Pakan gedang. Mitanya mentai no imu mentai yang baca ayat inna a'taina kal kausar. Kalau heboh ayat tak kan? Hana panjang. Lambat ke baca idimu. Pepek ke ikut urang. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Pepek urang ikut. Yang ayat pucong pi kau tahu apa nak dia ikut. Berikan itu. Mam menyoduk inna a'taina ke baca mantang hitrip. Putra ayat tak baca nak bagah ni. Nyakot aku Yasin. Allahu akbar tarukun aju. Apa bagah? Karena getanya tak terbayang dia tak pakai tenaga dengan iman. Orang ide dia pakai iman dengan tenaga. Sehingga cahaya iman urungnya luar biasa. Waktu gesmen tarawih kan tarawih dia syurga dia. Sehingga urungnya mungkin dengan tarawihnya merumpolok syurga. Apakah hamba trip belum? Siap gedang. Dia urungnya. Hana dia buat tu. Waktu ibadat ke ibadat dia syurga dia. Maka timoh jumat tu. Hana terasa cukup trip gedang. Karena syurga dia. Itu yang dia tadam tarawih dia. Saf rapat dah tepat di gedang sah gejenguk saimu. Pada apakah orangnya dia imu? Tak tahu orang. Nya hama jangan dia ni. Geu lagi 40 kurang 15. Baru tu 17 rakaat. Gesek bangunnya alamat tahu sang ini. Ilmu kau awo. Kah awo, pakai gua kan gua orang mentang ke pakat bangun tu. Kah awo, ada ngaju nak mati di nau. Imum lambat dibili pi lebih tuha bili dengan imum. Subhanal malikil ma'bud. Nyamururun gua orang. Kita bayang. Pakon karena dipakai tenaga iman melimang hanai kalang dia kepada ibadat. Pakai cara dia bergalak dekat ibadat. Memang untuk mencari syurga Allah kan semudah membalik telapak tangan. Harus proses ibadah.
ibadahnya cukup klik ngati tu. Ibadahnya yang cukup berorang. Karena pakai karena ibadah sebagai dia hana ada tumbuh waktu. Waktu kerja tarawih tarawih dia hana ada lek ikut tarawih. Tapi punya cahaya iman mantang pengu waktu ikut tarawih kon tarawih mantang waktu ilmu dia. Uku tarawih ke dia putra syurga. Sehingga hana terasa tarawih dilakukan lambat atau berlambat lagi. Bandingan ji mana hai mak? Bohdrin turi kan? Bohdrin. Puan turi mang nam leher kata apa kata baju. Natom nu bohdrin yang hana duro. Bohdrin yang hana duro natom nu. Hana alam. Hana sejarah bohdrin yang hana duro. Bandung bohdrin muduro. Dan duro ji tajam kan? Tamat ngejaro mana luka jaro. Tapi pakan urung merupa-rupa ke belah bohdrin. Tetap aja buah apa liku urung, hanam dekat hawa api. Putra yang buah apa, ke, ke, lat. Tapi bohdrin tak aja, hantap tabah. Itanya, hangkap tabah, nyamba nikah. Takut dekat puk tabah tabu, ada tabu pi kabi sini. Adik urung merupah ke bohdrin. Apalagi ke belah bohdrin saboh tok, tira gelam. Tak puas rumah, baik di pulianu, tak kuat ini ke rumah dia. Batak kuat bohdrin kenang dura apa jaro. Leuh jaro. Mukemat kulit jaro, bak bohdrin itibit darah. Yang watanya kiban. Gecok ijabruk gelapik jaro, yang bohdrin tetap berkuat. Yang mereka gecok bohdrin ketumpah melalu pada kaluka jaro. Tapi walaupun jaro kaluka yang bohdrin tetap berkuat. Pakah hangga perlu karena kan keduronya kau yang perle ke asal bohdrin dalam lepai. Karena waktu tinggal ke asodrin cukup mangat dan lezat, maka hana terasa durodrin tajam, jarok berilhud, yang bohdrin tetap berkuat, yang asodrin bergerumpuk baju. Yang kelagainya urung disidih ke ibadah, lagi tanya hawa ada ke bohdrin. Walaupun duro ji tincu, yang pajuh bergerumpuk. Kalau duk jarok, yang bohdrin bergerumpuk kuat. Hai tem dia mana kan? Hai tem dia. Tak lu sembahyang tarawih 8 je. Kami tak fikir ke pandai tapi karena ada syurga maka hana pegah halik ngahan. Bahkan orangnya pekahan tarawih baik ni 20 pekahan ke tamah mesti 2 rakaat hawa gelau. Pakan mendapat kelezatan bagi ibadah karena syurga mereka bisa dirasakan dengan mereka ibadah. Itanya hana ada yang tu. Tarawih ke malam pun sagai ramai urang. Masjid lu awalnya hampunuh malam pun. Walaupun aku yakin kalau raya tak masjidnya. Raya tak masjid. Tapi yang melasah kampung malam pun penuh. Penuh tarawih. Anak-anak mik dia awal, anak pak dang. Anak mik kerja kadang dia awal ke dia nak pak dang kau. Mai kamu sampai tarawih lagi malam leh kerja. Malam leh aja baru nak pak dang nak mik. Nya ana urang dak kira nya bina raya masjid urang titiu. Hi ramai karena mak toko-toko ramai. Karena wa ramai toko-toko kahi ramai ka puno urut toko masjid. Ya lain ho tu. Yang hana melaksanakan tarawih ho kerja tu. Ada Allah alam. Nak dikrek. Kadang nongko ke tarawih rumah. Le. Urang kampung kebanyakan yang punya hana kerja masjid melaksanakan tarawih rumah tannya. Karena keduga oleh urangnya tarawih baru sah berjamaah. Padahal kan tarawih itu disunatkan dalam bulan Ramadan dan dituntut sunat berjamaah. Waktu ketika hari jamaah sunat sembahyang tiro tu. Tapi urunglah nak sembahyang karena geduga tarawihnya munyohana jamaah hamsah. Sebab tertinggal long sembahyang gepekait sembahyang yang syarat sah sembahyangnya gepikat dengan jamaah ube tinggal long yang kalau baca kitab yang ke sembahyang Jumaat. Sembahyang Jumaat syarat sah sembahyang berjamaah. Maka sembahyang Jumaat hana sah gepubut munyo hana jamaah. Yang kecil tanya uraga hana sah ne sembahyang Jumaat di rumah. Kan hana jamaah. Bu mutujik kijak kena jamaah. Adapun sembahyang lain hana syarat sah haji berjamaah. Tarawih lagi nyakit. Maka cukup rugo hana sembahyang tarawih. Cukup rugo. Umulasah dan gejak, umutujik dan gejak ke tarawih, irumah pitang ke tarawih,
pitan temut, ge tebi ulua pitan urang, kidai be hidup. Maka cukup juga. Ci tengah jam tarawih, kidai hidup. Tak aduk tayo kenang ke cukup bangai tu malam tu kedai. Ladu ada kidai hidup pi dia aduk cibak kidai. Boleh lampu-lampu lah baik boleh kau. Idonya kan ka bermasalah udip dengan kanda akhirat. Hai tibi bak du bak kidai boleh lampu musom lo. Tanda urang salah. Lam dunia kan kagak minta support. Maka di akhirat tengok yang support juga bi itulah neraka. Dalam kitab Kasyful Ghummah tulis urang tama dalam neraka hana gedepu nauro. Kenapa kau support sampai-sampai kau fikir malam sampai-sampai urnian. Idonya tengah nak ibadat, tanyo tak ibadat, taduk kat bawah tempat, tak boleh lampu, lan support tamu sahab. Idonya kan kata minta gerau tempat support. Man tengah baik pegah salah Allah watai kejut tempat yang support itulah neraka. Maka oleh karenanya mak dan ayah sekalian, benar sayang baca tanya ke ibadah, bersayang ke draw telefon. Kadang mungkin kinyo Ramadan terakhir. Lenyo kadang kami ngai. Munya kala Ramadannya taraeh, tamita, tak buru pahala. Pajan tak cok lom. Kan kepegak Ramadan kan bertanya oleh Allah, berhubung umat Muhammad itanya udek tu wate singkat. Umur galib 60 tahun. Kan singkatan umur tu beda dengan umat Nabi awal. Nabi no umur ku 1000, yang pegah 1000 lebih. Nabi no sikurtuh 50 tahun mentang gebar agama. Yang nasi balik aku. Man sikurtuh 50 tahun gebar agama. Ada pendapat kuat ubena Nabi gangkat ke Rasul umur 40. Maka sikurtuh 50 tahun Nabi no gebar risalah. Tambah umur gangkat ke Rasul 40 pada tahun sikurtuh 40 tahun. Maka 10 tahun kurung 1000 umur. Itanya 60 tahun kamu meninggal. Umur kali kaum Nabi no 70 tahun umur mantang layon. Mantang payah pisang, mantang bayi. Hai wajar punya kana 1000 tahun umur orang meninggal. 70 tahun mantang layon. 250 tahun baru gusunan. Umur Nabi no. Man umat Muhammad 70 tahun umur pagai layon. Lanjrak baik. Maka cukup jauh beda ni. Karena umat Muhammad waktunya singkat, perbekalan tanya udip sehingga di akhirat cukup panjang, perbekalan berlebih le, watai gubi minta amal cukup singkat, kiban cara lawat lam umur cukup singkat dalam dunia udip, merumpok pahala yang cukup le, nak set tamu udip bak masa yang cukup trip di akhirat. Kiban cara Allah bilah bulan Ramadan yang gelipat-lipat ganda pahala. Yang sabuh rakaat semayang sunat dikerjakan dalam Ramadan, Allah bi pahala lagi semayang wajib. Sabuh wajib dikerjakan dalam bulan Ramadan, gebi pahala lagi 70 buah wajib dikerjakan dalam bulan yang lain. Kepu kegedanyo umat Muhammad nak set pangkai tamudek di akhirat. Tapi di umat Muhammad hidup puroi dan dipikirkan umat Muhammad roy. Malah Ramadan guyuk burung ibadah. Kan berlomba-lomba ajak tarawih. Berlomba-lomba urun bak kedai kopi sampai sahur baru gua. Putra tugas hinan nonton bola, nonton filem, yang muda-muda acau HP, main game perang, game online, main chip, yang kenyan cara pudek malam Ramadan. Ego imu jaga malam untuk ibadah, baca Quran, qada sembahyang, berzikir, awaknya kan bermaksiat kepada Allah. Man nyonyan ke pangkai tapuo kepada Allah kengkon, maka buatlah perhatian yang katanya introspeksilah diri. Ramadan penuh berkah. Al-Quran ke betul Ramadan getuntut katanya boleh baca Al-Quran sebagai amal tambahan tanya selain ibadah puasa Ramadan, benar amal tambahan yang lain. Maka tarawih beta kebah nyo ibadah khusus yang na dalam bulan Ramadan, hana tarawih dalam bulan lain. Bersemayam tarawih. Haik ni jamaah bersemayam siro. Haik kira nuduk bersemayam. Semayang tarawih hukumnya sunat, maka deng semayang tarawih sunat. Jud tadu semayang wajib hukum deng wajib. Hansah geduk bersemayang punya gedang. Semayang tarawih hukum ji sunat, maka urang yang deng sah geduk bersemayang. Dek paju hakal semayang tarawih.
baik tungku ilmu kau baca Fatihah mantang du nyuaki dikut minta Fatihah pri gerukuk tungku ilmu teu biar ti iram tanya rukuk aju kapri Fatihah dong dia paju hakai berjemaah kecut kajemua tajak kena tasman tarawih pakam baca Fatihah bao tu dan tak pre gerukuk ilmu nak rukuk tanya nak pri Fatihah nak tanggung le imam kerja imam payah bermuda-muda baca pada doa hak imam cukup le Fatihah kau payah tanggung patah ke ini ya tip rakaat tanggung Fatihah berjemaah-jemaah tak sembahyang haid tadang tadu kapuleh he tu tadang lam haid tak jamaah tak sembahyang sira di rumah jambe pegah lima itu ujian hanggi angkat oleh Allah dengan semudah membalik telapak tangan menjadi hambanya yang bertakwa munyohana uji munyohana coba oleh Allah uro tak puasa cukup je tak buka puasa tika limah tika tengut tu itu cobaan Allah hai ku tengok je deh po 12 bedah po 12 bedah po puasa bedah mana-mana kasegar sembahyang isya lenyan lanjut dengan tarawih sira tu trek tak leh aku pandai trek leh yang trek leh tarawih tak sembahyang berjamaah tak sembahyang sira pandai trek leh tiap akan leh pakan tiap akan leh aku hana jamaah Subhana maliki ma'buh nak payah baca. Fadlan min Allah nak payah kun. Tira sembahyang. Mesti tak kun saut. Tak saut mesti saut kun. Paling lagi sembahyang ada baju lu saling berdalam tak kan lu. Yang tarawih nak tinggal. Yang baik malasan tu hai aku jah tarawih cukup lemah long. Ilung nak dengku ku buka puasa cukup lemah hai aku mohon. Papuan lemah tu man. Umpun lagi umpun tahun. Papu yang nak takat picai ke hamo gado-gado gupa be buku dua gotama bakwa 15 krek Mekah di perut ipu pandu baik lagi nya kata mutha hijrah hak kamu dalamnya ki pajuh lagi nabi pajuh nabi ki buka puasa teruk jatah buka puasa gejek imameh dua nu langsung dengan buah kurma alhenu dia gejek imameh baca doa buka puasa Allah malakasum dua bika amantu yang gelanjut dengan buah kurma alhenu alhamdulillah Nabi terus sembahyang maghrib. Dia sembahyang maghrib, Nabi gewirik siat dengan perut kabere, baru Nabi ngepaju makanan. Wanek ngepaju kamada sehingga tarawih Nabi lagi biasa bekerjakan. Karena dah puasa perut bertanya ke od. Bet tidak buka macam dapat saud dalam tu kepak perut. Mipo dicerit. Maka bawa kurma alhaini kepu sebagai pengumuman. Lantar Nabi tebak perut, nyo siap-siap apa? Nyo tu kena makanan yang 4 leh. Leh ni bawa kurma, hantar kerja perut. Leh ni bawa kurma Nabi buka puasa langsung bersemayang. Itu yang hasil leh ni bawa kurma menyekal leh on. Kita takal leh on baru dah puasa. Mula moh tu nak yang dulu buka puasa bab ini pingambu tengok tu. Payah ibu tak lalu ye ulang kambah ai ni kemuat. Putak berat lemah bila nak lagi garak meninggal. Pajuh lah mereka. Ki lagi anjuran Nabi buka puasa hana jerat tu nya kalau tarawih cina won tu baru normal perut tu baru muridu nyan kuih-kuih muno yang hana habis ni pajuh tu kuah-kuah muno mangah babah hana habis ni pajuh jino ni tarawih drone hana oa perut hana kepak le kadang ke karat ke habis dia buka puasa ke habis dengku ya aku takut icok le sagam dia kata bungkus dalam plastik tan hau cempara be depan tawar tarawih apa pajuh yang menang cara metode buka puasa sehingga ibadah lancar, buka puasa asik, ibadah Ramadan lagi biasa sehingga dia akan menumpuk berkah batang ibadah yang harapan penuh dia kepada Allah begitu terima ibadah katanya titel takwa yang dijanjikan oleh Allah yang akan tanya cok bak malam raya bergebi oleh Allah sehingga dia akui sebagai hambanya yang bertakwa yang tempat Allah sediakan itulah surga Jannatul Naim. Amin ya rabbal alamin. Lebih kurang lentu ala maaf. Adani Allah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.